Khoto ya Vumbiwa yi ale xikombelo xa President Cyril Ramaphosa xa ku ringeta ku tlhontlha xiviko xa Phalaphala. 14 wa vanhu va hlaseriwa hi bomo ebazini eWestern Cape. Kasi hi tlhela hi languta mintlangu ya mphikizano wa Nedbank Cup. Va ka hina lawa i mahungu ya Xitsonga eka SABC ri perile. Muvulavuleri wa President Vincent Magwenya u ri magqwetha ya President va karhi ku languta tindlela tintshwa ta xinawu endzhaku ka xiboho xa khoto ya Vumbiwa xa ku bakanya xikombelo xa Ramaphosa. Xiboho i xa ku lava ku tlhontlha xiviko xa ntlawa wa vativi xa Section 89 lexi a xi lavisisa mhaka ya Phalaphala hi ku rhumiwa hi Palamende. Hofisi ya President Berry, President Ramaphosa ku ni tindlela leti a nga ti tekaka leswi landzela xiboho xa khoto ya le henhla xo bakanyela etlhelo matshalatshala ya yena yo lava ku lwisana na xiviko xa Section 89. That judgment is what I will call, deals with what I will call a procedural matter with respect to the president seeking direct access to the Constitutional Court. That judgment does not pronounce on the merits of the case. So you are now going into the actual substance of the matter. That judgment just says there is no case for the Concourt to be petitioned directly. And I think we should put that into context and understand it. I've heard some of your colleagues saying it's a blow to the president. It's not a blow to the president. What will happen now, the legal team will convene and map the way forward and consider the options going forward. Murhangeri wa ATM Vuyo Zungula hambiswiritano u ri xiviko xa Phalaphala xa ha ri ni ntikelo. That effectively means is that there is no legal grounding for Mr. Ramaphosa to say that report is legally flawed. That report still stands, and that report still says that there's a serious case to answer. And up until that case has been answered, we as the ATM, including all South Africans, they must not rest. Ya hala tlhelo EFF va amukele xiboho xa khoto hi mandla mambirhi. Ve ri xipikara a ta na tindlela to lavisisa mhaka ya Phalaphala. Hambiswiritano vulavisisi kusuka eka ti-Hawks na musirheleli wa vaaki a byi se gimetiwa. Xandla xa President David Mabuza u tshike ntirho tanihi xirho xa Palamende. Xiboho lexi pfula ndlela eka President Cyril Ramaphosa ku va a thola xandla xakwe wuntshwa. Ramaphosa u languteriwa ku cinca khabinete yakwe ku nga ri khale, laha ku languteriwaka leswaku u ta thola xandla eka vandla ku siva xivandla xa Mabuza eka mfumo. David Dabede Mabuza, loyi a tivekaka tanihi DD Mabuza, loko van'wana va tsakela ku n'wi vita Cat. Mabuza u velekiwe hi 1960 naswona u vitana Mpumalanga ka rikwavo. Rirhandzu ra yena eka tipolitiki ri pfurhe endzhaku ko va xirho xa nhlangano wa Black Consciousness loko a ha ri muchudeni. Mabuza u sungule ntirho wa yena etlilasini tanihi mudyondzisi laha endzhaku a nga va nhloko ya xikolo. U tlhele a va mutshamaxitulu wa nhlangano wa vadyondzisi SATU. Hi 1994, Mabuza u ve holobye wa dyondzo eMpumalanga laha a nga tirha munhu wa malembe loko ku va na manyala mayelana ni mbuyelo wa ka matriki wa hi 1998. U tlhele a vuya hi lembe leri landzelaka 1999 tanihi holobye wa tindlu eMpumalanga. Leswi swi n'wi bulele tindlela to va murhangeri wa vandla ra ANC exifundzheninkulu Mpumalanga. U hlawuriwe tanihi mutshamaxitulu wa xifundzankulu wa vandla eMpumalanga kusukela hi 1988 ku fikela hi 2017. Eka nkarhi wa yena tanihi mutshamaxitulu wa vandla ra ANC exifundzheninkulu lexiya, u kote ku engetela vukulu bya vandla ni ku va na nkucetelo. Kambe ku fuma ka yena eka vandla ku twale loko a sungula ku tirhisana na mutshamaxitulu wa xifundzankulu xa North West Supra Mahumapelo na mutshamaxitulu wa Free State hi nkarhi wolowo na holobyenkulu Ace Magashule. Lavanharhu a va tiviwa tanihi Premier League, ntlawa lowu tivekaka hi ku fambisana swinene na khale ka President Jacob Zuma. Premier League yi hoxe xandla swinene ni ku tlhela yi seketela Zuma ku va a tlhela a hlawuriwa eka vupresident bya ANC, kambe Mabuza u hambane na Premier League ku nga ntlawa wa vumbirhi vukulu wa varhumiwa vo vhota enhlengeletanini ya vandla. U hlohlotele varhumiwa ku vhotela vun'we eka vandla, leswi endleke leswaku Cyril Ramaphosa a hlula eNasrec. Hi le tlhelo pfhumba ra vun'we ri n'wi tirherile tanihileswi nga n'wi endla leswaku a tlhandluka eka vutshamaxitulu eMpumalanga ku ya eka vuxandla xa president wa vandla ra ANC ni tiko. Comrade David. of the African National Congress. Kambe enhlengeletanini ya vu-55 ya vandla swilo swi ve swi cinca. Mabuza u menuriwe hi Paul Mashatile. Leswi swi te endzhaku ka loko a le ku hlawuriwa loko ku boxiwe vito rakwe. Mabuza u tirhe tanihi xandla xa president wa vandla 5 wa malembe. Hi yena a ri murhumiwa wo hlawuleka eSouth Sudan. Endzhaku ko lahlekeriwa hi vuxandla xa president wa vandla, ku ve na swivutiso mayelana ni vumundzuku bya DD. Kambe enkosini eMpumalanga, David Mabuza u tiyisise leswaku u yise papila ro tshika ntirho eka President Ramaphosa. Vativi va ri ku humelela ka dokodela Murhunga Makwarela wa COPE eka mphikizano wa vumeyara bya doroba ra Tshwane swa hlamarisa. Tinhlayo a ti komba leswaku Silas Brink wa DA hi yena a ta hlula, kambe a swa ha vangi tano. Doroba ra Tshwane ri losela vito ntsena. Tindhawu ta le dorobeni na le lokixi ta fana hi ti-pothole. Tindhawu to hungasela eka tona na tona a ti le ka xiyimo xa kahle, loko hi tlhelo ku ri hava mintirho, naswona xiyimo xa vugevenga xi ya xi nyanya. Vaaki va ve na mavonelo yo hambana mayelana na ku hlawuriwa ka xirho xa COPE Murhunga Makwarela tanihi meyara. DA after 7 years ya re direla selo. Ke nahana hore Dr Makwarela can change things, a ka re direla mogola. Re ka thabela ho bona phetoho setjhabeng sena sa Pretoria. Haholo Pretoria North mo e leng hore ke mo ke boneng ho na le mathata a mangata. Ana ke ikutlwa ka hore ho tla ba betere ka hore DA for the past 7 years no na difference. A ka bona difference, a ka bona next. DA va teke vufambisi bya doroba hi 2016 endzhaku ka nhlawulo wa mimfumo ya miganga. Xivandla xa vumeyara xi pfuleke endzhaku ka loko Randall Williams a tshike ntirho n'hweti leyi nga hela. Vativi va tipolitiki va vula leswaku meyara wuntshwa o va murhumiwa wa ANC na EFF lava nga n'wi veka exitulwini lexi. The mayor will be vulnerable because he did not put himself there in power. There are various political structures that put him in power. DA va vula leswaku va ta teka goza ehenhla ka swirho swa DA lava nga vhotela mavandla man'wana. Makwarela loyi a tsakile u tshembise ku rhangisa vukorhokeri emahlweni. This is nothing to celebrate about. We are in distress, and most importantly, we are concerned that the residents of the city are so much in need of service delivery. So we will be consulting with ourselves, with other political party leaders in council, and not only those who voted for me, including those that I used to work with, because they have amassed a bit of some experience as well. If you look at the numbers, we should have had 108, we had 101, which means there are 7 traitors. Our mission is going to be to identify those traitors, to eliminate them, to come back and to fight. So the puppet mayor who's been installed in this chair, who's going to be pulled hither and thither in the next few days, mustn't become too comfortable. Komiti ya meyara a yi se tivisiwa. Hungu leri landzelaka ri na swifaniso leswi nga ha tsanisaka moya eka van'wana. Maphorisa le George eWestern Cape va le ka vuthala bya milandzu ya madzolonga ya ku ringeta ku dlaya endzhaku ka loko mabazi ya hoxeteriwe hi tibomu ta petrol ePacaltsdorp. Kume n'we wa vanhu va kume vutshunguri exibedhlele hikokwalaho ka timbanga ta ku tshwa. Nhlaselo wu sungule hi mahlambandlopfu. Va swilamulela mhangu na maphorisa va hatla va fika. At least 2 petrol bombs were thrown at the bus which is traveling. At this stage, we can confirm that at least 11 passengers were injured. All of them were taken to hospital for further medical care. It includes also the driver of the bus, which were taken for observation purposes to hospital. It is both incomprehensible and unacceptable that anybody would want to injure members of the public on their way to work, just to make a statement of whatever kind. The Go George bus service provides an essential service to our community, and passengers should feel safe using the municipality's public bus service. Mfumo wa xifundzankulu va sole swinene mhangu leyi. We will continue to work with our partners to provide commuters with public transport services that get them to work and school safely. I've engaged with Minister Fernandez to arrange counseling and social support for the victims affected by this horrible incident. Mhangu yi humelele endzhaku ka xitiviso xa leswaku mabazi ya Go George ya ta sungula ku tleketla vakhandziyi va le tindhawini ta le Thembalethu. Hi lembe ra 2015, Mabazi yo hlaya ma hisiwile hi nkarhi wa nkombiso eThembalethu. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka DTT yi ta ku hexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesiXhosa, limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, ka Tshivenda, Lesebele, Swati, ngesiNdebele. Rine fano kha SABC ri shuma nga mutingati u itela u vha ḓisela mafhungo nga luambo lwa ḓamuni. Amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Hi se mahlweni mahungu ya SABC. Tidyondzo ti emahlweni namuntlha eYunivhesiti ya Wits hambileswi a ku ri na kombisa ku vilela hi machudeni mayelana na tihakelo ta tidyondzo na vutshamo. Vafambisi va boheke ku rhurhisa titlilasi tin'wana leswaku ti va online ku tiyisisa leswaku machudeni va nga saleli endzhaku. Lava a va kombisa ku vilela va kavanyete nkhuluko wa mimovha egondzweni ra Empire. Varindzi va khampasi va tshama va vambe ngoma eyunivhesiti ya Wits. Leswi swi ta endzhaku ku kombisa ku vilela ka machudeni. Va koxa leswaku machudeni hinkwawo lava kolotaka 950 wa tirhandi kumbe ehansi va pfumeleriwa ku tsarisa. Hi le tlhelo va ri 10,000 wa tirhandi ya vutshamo bya Wits na yona yi fanele ku bakanyeriwa etlhelo leswaku ku herisiwa ku va NSFAS ya hakela ntsena 45 wa tirhandi ya ndhawu yo tshama. The academic program is continuing both in person and online today. As far as the funding is concerned, we give 150 million rand in scholarships and bursaries from Wits' council funds for students. In addition, this year, together with the SRC, we put aside 28 million rand, which we fundraised for. This is for the Wits Hardship Fund. Ndzawulo ya tidyondzo ta le henhla yi engetele mali ya NSFAS kusuka eka mabiliyoni 22 wa tirhandi ku ya eka mabiliyoni 42 wa tirhandi lembe leri. Yunivhesiti ya Wits yi tlhele yi simeka nkwama wa lava tikeriwaka lowu pfunaka machudeni hi 50,000 wa tirhandi ku hakela swikweleti. Kambe machudeni va ri mali leyi yitsongo. Ku hehliwa leswaku va hume eka mikanerisano ni vufambisi bya yunivhesiti hi xikongomelo xo lulamisa xiphiqo lexi. Every year our budget for hardship accommodation is 10 million rands. However, it was a COVID era at that time. Now the university announced that everyone must be in class. So as a result of that, we have a lot of students that are homeless. The solution that we are proposing is an additional 30 million, and this is according to the calculations we've made. Van'wana va pfumela leswaku mali ya vutshamo a yi enelanga. The amount of money that we get given for accommodation and everything is not sufficient, so we actually have to be paying money out of our own pocket to actually stay in res and stuff. So a lot of students who might not have a little bit extra cash to be able to pay that top up won't be able to reside in res. Tidyondzo ti kavanyetekenyana leswi nga endla leswaku tidyondzo tin'wana ti va eka internet. President Cyril Ramaphosa se u tivisiwile hi swiphiqo leswi nga kona eYunivhesiti ya Fort Hare eEastern Cape. Vice Chancellor Professor Sakhela Buhlungu se u tsalele President mayelana na madzolonga ni minxungeto ehenhleni ka swilo swo karhi ku katsa na yena. Sweswi minxungeto yi endliwa hi ku tirhisa social media na internet. Yunivhesiti yi le hansi ka nhlaselo lowukulu swinene. Va Special Investigating Unit va karhi ku endla vulavisisi ehenhleni ka swiphiqo swa mafambisele. Eka timhangu leti nga va kona ku nga ri khale, Murindi Mboneni Vesele u dlawule masungulweni ya lembe leri, kasi Petrus Roots u dlawule lembe leri nga hundza. Sweswi se swi tlulele eka xiyenge xa vuteki bya mahungu. Professor Buhlungu u vula leswaku ku fanele ku khomiwa vanhu ku nga ri khale. The president said, if I may sum it up, he said that something has got to be done. There's a pandemic of criminality, and that pandemic is spilling over into the higher education system, and that he's going to once more talk to the law enforcement kind of cluster to get this once and for all, and that we should have some progress soon. Milandzu ya vugevenga yi simekiwile hi yunivhesiti naswona ka ri ku endliwa vulavisisi ehenhleni ka lava va haxaka mahungu lawa nga riki ya ntiyiso hi swimunhuhatwa swo karhi. What we did this time, we did some investigation, and our investigation led us to a string of emails and email conferencing by a group of people. I should say current and former employees, perhaps I should say that, yes, And who were basically planning, discussing, fine-tuning these things, and then say distribute. And we were lucky that our investigation led us not only to the emails and the content, but also to the email addresses. So it's people that we know, it's names that we know. And when we reported the case, therefore, we reported a case that is live. Va xiyenge xa Special Investigating Unit va arile ku va va humesa marito yo karhi ehenhleni ka swiphiqo leswi nga kona, kambe va tiyisisa leswaku vulavisisi bya karhi ku ya emahlweni. Miholo ya vatirhi va le mindyangwini kumbe etindlwini yi ta tlakuka hi 9.7% kusukela namuntlha. Hi ku landza xiviko xa ndzawulo, vatirhi lava va fanelangi ku hakeriwa ehansi ka R25.42 hi awara. Leswi vula leswaku va nga ha fikisa kwalomu ka R4,000 hi n'hweti loko ku ri leswaku va tirha 40 hour hi vhiki na R4,500 eka lava tirhaka 45 hours hi vhiki. Kwalomu ka 892,000 wa vatirhi va ta vuyeriwa hi ntlakuso lowu, naswona vunyingi bya vona i va ka manana. Nhlangano wa vatirhi United Domestic Workers of South Africa va amukele xitiviso lexi. There are a lot of problems when coming to national minimum wages in the domestic work sector. First, the national minimum wage will look good in black and white, but some employers are not complying at all. And because they are not bothered by anyone who's knocking at the doors and asking if you are complying, we are asking the Department of Labor to implement the national minimum wage and to enforce those employers who are not complying, because we know that many of them are not complying. There are beautiful laws that are covering domestic workers, but there's non-compliance because they are working as individuals, they are scattered, and the employers are not bothered by anyone. They are doing as they are pleased in their properties. Kasi man'wana namuntlha va gimeta kwala, man'wani ma ta va kona mundzuku. Ri perile.